tuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokia riso lyao chingaki ogoswasa biga kurigiriria amabati aiga ntubwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na Isano na Isano babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa kasure asubwango eduke yiga ya ouru superstores igiye gutoka se enyumba ya ouru complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Rero byo mwanci muri Getembe TV riturira gatanu na kabiri mutinyo kane mwaka bw'ikiri bubere 2025 iki Ekeonga Chinsa Isano na Ibere asenchira yo bwenge ncengatire ni Nyaboga Wilson makori ko rasomo nabo bimanyere rero wangonya kweneke buna yayiga ngo gwikirara yo mwanci muri asenchira ere yo bwikirano kegima na kura studio ya kabiri Wilfred Matunda rero wangonya kweneke buna chibiche chigana Mario ngo ikakire asenchira yo bwikirano karanso ikitokomanye nabo igotogoseme igatiari aberega kweneke kurwa imina isko yoro gongoro agusi na togo chaka oborendi
nabo igo chipatroli chia botuko nigo chiaganiriwe kubekwa anene mono ase chitaoni chiomochie Nyamira eye magega gose ase bono gokwana na Getembe nigo abamenyi bekenyoro kia gesore kegotoka egwodi ya township county ya Nyamira west ya ebunge ya West Mugirango besokire na gokurera egekore ase musacho yomo ase reta choni George batasi nyarite gosagano gose goitwa nebibago obotuko bugokira rero ase bono ba muborire mugabara we county ya Nyamira ke Amos Nyaribo kwabekera chitaya cha botuko bunenchira yamo yokwenekeria oborendi anene mono korwa county ri kore ensemo yakonate goika omochie Nyamira Paraire gake achingo chabuga uchikosoka gake dar komanya tasoka gake wakioketa kwani tata kankigo sakire ndgamo bwati kuchikosoka namole kweta ochi murangoro korona ira nairo yo matra ngonyora insiga gake nyinchiro kunaso kuraliyo gake ngakire simichane ngechinsa chebutuko sasta onteita abaibago byachine byabyitire tato mirura kintu amunyokiri genero ana na tukubona mama na ke story yani ngonte inati bantabu bacha babu gichingo ko tato soka gochikurigeri chingo ko tato irege ka gocha kurigeri oirege ka koira na mamu chikuri ochikwendonyo umurango gwaturugoru gwatusie kumuru kunetochi ochikwiguro murango mato gwatonyora no bamokenyere bamutugutire nsabu etwa ichanire omwalimu kwanyenyu mune ng'ombe amangana security account yeito airanire nsepi squeeze saa moja ekonyore isiko aboko rukende gionsi serikali ya Nyamira monoto irane asemangana ya baskali patrol teyo bagwa Nyamira no police station isiko naboko nyenywa bale ime serikali yanene tokonya. The problem with our security team again to bago chabakora abasalina bako botonire baigorero kabere akere gento bune kia bere buna bono iga na bora araba skali ri chi patrol chi koba akero kia bere bwango amatuka ko era bere ne twanyo twere ne to normal life ne nda basali bari bakora bairana so omangana yo security tiabe dituka serituko Prowe county ya Kisii omoske James Omariba Ongwae nigo esokire na korwa engora yaye anene mono gochiase chi family Isano echichabeta chigosiria abamwabo aboritukoria igoro gwetera omubasokano omobe abwase nyombe yemo yanyarite kwanyoka na kugwa ensemo ya Itierio egwodi ya Bomorenda ebunge eri ya Bonchari county ya Kisii ase bono aboririe abantu korigereria buya engana yo kwagacha chinyomba gokwana gwetera simine getasine kia Getembe omoske Ongwae nigo boigo aganire bari baumiete akobwena kwa bango chinga kichicho nigo Mosko Ngwaye atumire amagomba yabe nabo igasa aichanire ugukwa kwa Hoffman Ondieki oyorenke omorike ase kiombe kia banyakonda gusabanya contractor be county ya Kisii asabono amotogire Moske Hoffman gosa amotogire Hoffman buna omonto rengo bumoke nabo igo onchete egasi yaye na orengo okore gasi yaye ase nchera engiya na ren tabwate bongainere hondo bwensto tegere ngwana yo Mosko Ngwaye abagusiba minto mwensi asemwabita ncheno mugavana ino mukoro okisi county James Ongwae lituko lya lero ninde namayenda mange mono sana asa yabete nsemo ya Itierio Bomorenda ward ime ya Bonchari constituency ase amate yabaminto sita banyarete gosiria obuguma bwabo kubwatekana no mubasokano bwenyomba uyobete gago Itierio ga kipole sana na indi sana tiganya sae abale michinga kieki kyobokendu obonene na bali bonsi baumiete asomo basekano oyo pole na indi pole otoko basabera mugwene bwangu boigo nogo ichana okonene sana ase ogosiria ko omosani one Hoffman Ondieki omwana ominto twakora nere gasi amatuka amange kana arengo mugabano Kisii county nyagosira mosani one Hoffman osire tiobuguma bwaye ase road accidents nsemo chia Kelina along Kisii Migori road niga arengo mo secretary general Kisii Contractors Association
naende twakora nere emiaka gwetani emiaka eye nabete 10 bosongo no arenge na contractors twakora nere gasi ase amate ya Hoffman abana baye na mwaye abantu baito bonsi batabaka ward na South Mugirango yonsi esiaye kapole sana tiganya sae abaremi ase Kisii Contractors Association ase Hoffman arengo mo secretary general na inwe boigo pole sana mwasirio yomino was a devoted team leader ekiagera nero rengo moneno ino nero renge secretary general ya ino nero rego cha ofisi yane ong'akere riogi ekeraro chenga binto mbiri ko mbigendere tibu ya ese county na mang'ana amange mwenyorete chi meeting twa gutwara na ino nero reko bakwanira musani one Osman esabari eye gwachire ne yeito twensi buna mwanya bantu ogende na Nyasaye pole sana naende pole Checho nigo mwanasiasa Jona Onkendi Ondieki kuri bunge ya bonchari nere airire chinga kichae na kubuge getambukero ase boigo nere atumire engora guchase chi family chisano chabete chigosire abamwabo gwetera omubasukano bokwanyuka kwenyomba enseme yu ya itiro ritukoria igoro okwana gwetera esemina Getembe TV nigo moske Onkendi abo amochire ekiombekeri getenenerete obwagachi bwechinyomba gose National Construction Authority ase bona atebire nigo batari kurira nigo jegetua getambukero gose batari kurigere igatio bwagachi bwechinyomba echiche kwagacho maminchane richeko chinsemo imiye county ya Kisii na boigo orogongo rwa gusirogima nkoira libageriga gutoma amagia ndane na magombo ase amate ya bali batano basiritie amagimabo ase mubasokora boko kwenyomba yale kwagachwa gaitierio bonchari ngoteba pole sana ya kabere ndeta kogosia mono ekiombe kligoro kwa National Construction Authority na county obisi kwa inspectorate obase county ya mangana planning department ase okorara na gutarigireria amagacho ngakia kwagacho sukubatera machiko egento buna kiri nyumbara kwagacho ngencheria ere ententeru yagereta abantu baito bakakwengencheria nyabwente gusuka onye abantu be county mbai gureta maiso abakakolegasi yabo onye bakagosangeria mahaki ntomanyeti egekogereke gokora ngenji bune egekokinga abantu bakora asio bisi chia mangana inspectorate mbali gokora gasi yabya ekigego cha magega yekisa twarwaga ali mwembe aso mwana we university oswe college awe choime echo asebamenyete yarenge was etaliko inspected enyombe yesekwe mwana yasirubo bwaya abuna ne nyuma utwanyoranga omo subati olenge ko binole kuchikonyora omwana olenge molito nera asiria obwima bwaye ase atabwatakani kubiyana abanyagitari ekigeko negligence kurasense moyo wetenebwa se county ngosa ho mugabano ito simbarati koranje abantu abara aboro bose babare abantu bakurumi barusi asemeremo tenera kabisa korere gasi abantu linde abantu bare gasi okor kwengia tulinda magaba y'abantu baito kuno kuosa kwana iko pole sana sabanjali ba minto university magama ido gali noto na inwase ngakiyo bokong mpaka mwakole manganaya ono Onkendi Jona Ondieki biamono Muwaziri omonene eminsi ya Kenya Muske Musalia Mudavadi nigaruro kuboria na koteba okogania nkororo anene mono Chinsa chia orogongo rwa Africa kogendera gusira abasaye kuro Africa bune nchira yemo yogokonya na boyo gotoria igesaku kia mambi asabona atebire niga basaya abo babwenete gusiro bune nchira yemo so guchaka obunchurire obokoboke iri gukinya uchumi na boyo kobagenderera ase amagima kiraritu. We must invest more in our youth, who, as everybody knows, constitutes over 70% of Africa's population. They are the architects, disruptors, and builders of a more prosperous Africa. As Trive Masiwa, a trailblazer African entrepreneur and philanthropist, and we were with him in Kigali, once said, we must create the next generation of African business leaders, because ultimately it is business that will transform Africa.
Collaboration between governments and stakeholders presents a great opportunity for enhancing the dreams of Africa's youthful population by deepening their access to capital, mentorship, and markets. Philanthropy can fill the void left by dwindling foreign aid and build ladders of opportunity for our youth to transition from job seeking to creating jobs. It must focus on enabling long-term economic resilience through funding for youth mentorship programs, tech incubators, and skills training aligned with future jobs. Let us also address concerns about philanthropic work in Africa, including the high cost of administration, streamlining the operations to increase funds flow to community activities at the grassroots, and investing in local entrepreneurs will create wealth and reduce aid dependency. Transparency, accountability, and community involvement must become the cornerstone of modern philanthropy. Barai bari abasani baime bumurai bwensi ya Kenya muske Daktari William Samoei Ruto bakorawa no museneto Kiricho muske Aaron Cheruiyot nigo bagende kumomochia uyo kabeire umukonye bumurai bwensi muske Rigathi Gachagua asoko genda kumusariria umurai bwensi rieta neba magega uyo murai bwensi kwariganirwa bya ase orgongoro Mount Kenya. Unajua yule muongo mkabila ambaye tulifukuza kazi alikuwa ameuzia watu uongo mingi sana. Rais akikuja huko atapigwa, hawezi kukaribishwa, ataulizwa maswali. Yenye mliona TV, rais alikaribishwa au kukaribishwa? Si tunasema asante kwa ndugu zetu wa Mount Kenya na tunawaambia tuzidi kukaa pamoja hivyo. Hiyo ndio Kenya ambayo tunataka. Nilipokuwa Kirinyaga nikaona